Le silence n'est pas une réponse. Sortez ! Dans la boue comme ils l'ont fait pour nous ! Allez, ils méritent de mourir ! Tuez ces serpents ! Tuez-les tous ! What's our plan? Our plan. You're not an apprentice anymore, boy. So study your surroundings. Devise your own plan. I'm not here to hold your hand. No target's unreachable. Out of the way. Move! Where the hell was Duchesneau? Oh. If you can't find a weakness to exploit, make one. You've secured the cathedral? Oui, monsieur. Good. Tell Sivert I'll meet him inside. Opportunities everywhere. It's on you to take it. You! Get back here with my keys! Thieves! And if all other plans fail, why not sacrifice yourself for the cause, your life for his? Before Altair, that was the Levantine approach. I'm cut down where I stand. Sends a powerful message. I'll do it my way. Whatever you think best, assassin. Que voulez-vous exactement ? Ça, c'est bien. Hé, je suis là, l'ami. Viens, te dis-je. Tu dois lire ça. Moi-même, je n'y croyais pas. Soit vous sortez, soit nous entrons. Come here! I'll squash you like the bloody maggot you are! Stop, you shit! I just ain't got Hold it there, fuck! Face me, citizen. My patience wears thin. This is my... I'll scrape what's left of you off my boots like yesterday's, bastard! Kick those thieves. Bastard ruffians. what to do. Young people today, honestly. Maybe I can get some new keys made. No, no, it's too late. God save us from intellectuals. No respect for the church. They shall have my head for this. What to do? What to do? Think of those things. Reverendissime pater, postula sancta mater Ecclesia Catholica, ut cum praesentem presbyterum ad episcopatum sublimetur. Vere sanctam Catholicam et Apostolicam unam et veram Ecclesiam. Sacrifice you, maggot! Tony made a big mistake joining out from this box! Hey, stick him from the side! Die! Out of my way. One side. Where the hell is Duchesneau? Where the hell is Duchesneau? Where the hell is Duchesneau? Patria, come back here! I don't give up the This is getting absurd. We'll cut you down and turn you off! Dream that, you'll kill himself. Does he expect me to wait forever? Ring a bell. Get him! Expect me to wait forever? Quelque chose les agite ou quoi ? those shoes. Maybe I can get some new keys made. No, that's stupid. Bishop will have my head for this. Blasted ruffians. No respect for the church. God save us from intellectuals. This is the third. No respect for the church. Can't stop us. I'm right here, sunshine. You won't get away. Out of my way. You're no patriot. One side. Where are you gonna run to? We own. Tiring yet? Tu dois lire ça. Toi-même, n'y croyais pas. Quoi ? Oui. Justice sera rendue aujourd'hui. À mort ! Nous n'avons peur de rien, et surtout pas de vos valets ! Nous allons faire tomber ce mur ! Massacrez-les tous ! Je suis prête à tuer pour un... On ne peut tromper ni la révolution, encore moins la justice. Cessez de vous affronter, bande de lâches ! La France mérite mieux que ça ! Regardez. Votre temps est révolu. Donnez-leur un paquet aux chiens ! C'est tout ce qu'ils méritent ! Tous paient à la hauteur de leur... Nous savons que vous êtes là. Inutile de vous cacher. Leurs voyous, étranglez-les avec. Méfiez-vous de la colère du peuple. Ils méritent de mourir pour ce qu'ils ont fait. Quel malheur ! What to do? What to do? Trick themselves. I need a key. Young people today. Reverendissime pater. Move. Ecclesia Catholica, ut hunc praeses Out of my way. Ad onus episcopatus sublevetis. Sanctam Catholicam et Apostolicam unam esse veram Ecclesiam, in qua unum dato verum baptisma et vera omnium remissio peccatorum. Intolerable. This is getting absurd. Where the hell is Duchesneau? What the hell is keeping him? Where the hell is Duchesneau? What the hell is keeping him? Where the hell is Duchesneau? Does he expect me to wait forever? Where the hell is Duchesneau? This is getting absurd. Intolerable. Hold them. Stop us! You can't escape! What the hell is keeping him? This is getting absurd. Does he expect me to wait forever? Keys back. No respect for the church. Young people today. Reverendissime pater, postulat Sancta Mater Ecclesia Catholica, ut hunc praesentem presbyterum ad Move! Anathematissa. Out of my way. Omnem haeresim extolentem se adversus sanctam Ecclesiam Catholicam. Credis etiam veram resurrectionem eiusdem carnis quamdum gestam et vitam aeternam? Credo. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam, iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. This is getting absurd. In nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam, iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. nomine iniquo et doloso iure meo, quia tu es Deus, fortitudo mea. Quare me refulesti, et quare tristis ingedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua, adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introimur ad altare tuum, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso iure meo, quia tu es Deus, fortitudo mea. Quare me refulesti, et quare tristis ingedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua, adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introimur ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso iure meo, quia tu es Deus, fortitudo mea. Quare me refulesti, et quare tristis ingedo? Where the hell is Duchesneau? Me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum. What the hell was that? I hope you've got a horse nearby. Give me an easy ride back. This is getting... Oh, that's stupid. What to do? What to do? The cheek of those thieves. compatriots! This is the third time since Christmas. Young people today, honestly. God save us from intellectuals. Anathema te, praedis etiam veram resurrectionem, no respect for carnis quam nunc gestas et vitam aeternam. Credo. Move! Praedis etiam nobis. Out of my way. Testamenti, legis et prophetarum, et apostolorum, unum esse auctorem Deum ac Dominum omnium. Nec tibi fides. Injurer! You're all Where you going? Show yourself! Need a change of brickheads? Sanctam Catholicam. Out of my way. Catholicam, unam et veram Ecclesiam, in qua unum datur verum baptisma. Anathematistas etiam omnem haeresim extolentem supersus ac sanctam Ecclesiam Catholicam. Anathematizo. Credi etiam veram resurrectionem eiusdem carnis quamquam gestas et vitam aeternam. Credo. Credis etiam Novi et Veteris Testamenti, legis et prophetarum et apostolorum unum esse auctorem Deum ac Dominum omnipotentem. Credo. Haec tibi fides augeatur a Domino ad veram et aeternam beatitudinem, dilectissime frater in Christo. Amen. Introibo ad altare, ad Deum. Expect me to wait forever? Qui laetificat iuventutem meam, iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me. Where the hell is Duchesneau? Deus, fortitudo mea, quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum, nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam, iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et Does he expect me to wait forever? Quia tu es Deus fortitudo mea. Quare me Where the hell is Duchesneau? Quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum et in tabernacula. tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. This is getting absurd. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso eur me, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso eur me, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Where the hell is Duchesneau? Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Where did he... Ab homine iniquo et doloso eur me. Where the hell is Duchesneau? Quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti, quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso eur me, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Does he expect me to wait forever? Et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum. Does he expect me to wait forever? Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso eur me, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso eur me, Nous aurions été plus utiles. Hey! Do I really have to come over there and curse your face in? Fidem catholicam et apostolicam unam esse veram Ecclesiam, in qua unum datur verum baptismam et vera omnium remissio peccatorum. Credo. Anathematizas etiam omnem haeresim, extolentem se adversus hanc sanctam Ecclesiam catholicam. Anathematizo. Credis etiam veram resurrectionem eiusdem carnis quamquam gestas et vitam aeternam. Credo. Credis etiam Novi et Veteris Testamenti, legis et prophetarum et apostolorum unum esse auctorem Deum ac Dominum omnipotentem. Credo. Haec tibi fides augeatur a Domino ad veram et aeternam beatitudinem, dilectissime frater in Christo. Amen. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Norway shit. I didn't dream that. Revolution! Stop him! Pretty fast, runt! Spent your whole life running away, have you? Ce ne sont pas ces... Mais que se passe-t-il donc ? Yeah, you were going. I want to play too. Why you not stopping? Something to hide? Go on, then. Yourself back to Emerald. Crede sanctam, catholicam et apostolicam, unam esse veram Ecclesiam, in qua unum datur verum baptisma, vera omnium remissio peccatorum. Credo. Move! Out of my way. One side. Anathema dixas etiam omnem haeresim, extolentem se adversus hanc sanctam Ecclesiam catholicam. Anathematizo. Credis etiam veram resurrectionem eiusdem carnis quam nunc gestas et vitam aeternam. Credo. Credis etiam Novi et Veteris Testamenti, legis et prophetarum et apostolorum, unum esse auctorem Deum ac Dominum omnipotentem. Credo. Haec tibi fides augeatur a Domino ad veram et aeternam beatitudinem, dilectissime frater in Christo. Amen. Intolerable. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Where the hell is Ab homine iniquo et doloso aure mei, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. This is getting absurd. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso aure mei, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Does he expect me to wait forever? Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Someone there? Ab homine iniquo et doloso aure mei. Intolerable. Quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti, Where the hell is Duchesneau? Quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erude me, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Intolerable. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum. This is getting absurd. Et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus. Take him from behind! Does he expect me to wait forever? What the hell is keeping him? Reverendissime Pater, postulat Sancta Mater Ecclesia Catholica, ut presentem presbyterem ad onus episcopatus sublevetur. Catholicam et apostolicam unam esse Out of my way. veram Ecclesiam, in qua unum datur verum One side. baptismam et vera omnium remissio peccatorum. Credo. Anathematizas etiam omnem haeresim, extolentem se adversus hanc sanctam Ecclesiam Catholicam. Anathematizo. Credis etiam veram resurrectionem eiusdem carnis quam nunc gestas et vitam aeternam. Credo. Credis etiam Novi et Veteris Testamenti, legis et prophetarum et apostolorum unum esse auctorem Deum ac Dominum omnipotentem. Credo. Haec tibi fides augeatur a Domino ad veram et aeternam beatitudinem, dilectissime frater in Christo. Amen. Intolerable. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Wait forever? Ab homine iniquo et doloso eruere me, quia tu es, Intolerable. Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti, et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua, adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso eruere me, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me What was that? Where the hell is Duchesneau? Intolerable. Intolerable. Where the hell is Duchesneau? Intolerable. Now, bloody ghosts. I need a drink. Let's get back. Does he expect me to wait forever? Does he expect me to wait forever? Intolerable. What the hell is keeping him? What the hell is keeping him? Where the hell is Duchesneau? This is getting absurd. This is getting absurd. Oh. Didn't dream that. What was that? Bugger's gone. Right, back to it. Where the hell is Duchesneau? This is getting absurd. Where the hell is Duchesneau? Why would anyone carry on like that? Oh. Trying to get me, Torres! This is getting absurd. now.